Oh yeah. Yo, my mom, she gave me $1. She told me about a collar, but I ain't buy no collar. Instead, I bought some bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. La lola, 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 bongga, nakakaloka. My mom's, she gave me a quarter. She told me to take the quarter, but I ain't take no quarter. I bought some bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Hindi niya binagay. Yo, my mom's, she gave me $10. She told me to buy a lime, but I ain't buy no lime. Instead, I bought some bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Gagang Bernard! My mom's, she gave me a nickel. She told me to buy a pickle, but I ain't buy no pickle. I bought some bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Pare, gagawa ako ng pelikula! Oo, ano ba? Ako, ako director, ako ang producer, ako ang cameraman, ako rin ang bida! Ano, ayos ba? Ay! Ako nga ang ama at elepante ang anak natin, kambal. Gawin na ka. Ayun. Dati kilala ka na namin, ilang taon ka na ba? Bakit tutong ba kung nga ako? Ikaw talaga! Tanda-tanda mo na, alam na namin palusot mo. Maganda rin dati ako. Paano Mi yun? mamá me dio a mí un beso para comprar un dulce. Eh di, uminom ka ng parang gamot para... May mali siya. Pero yo no quiero dulce, yo quiero bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Tatayo ka man na. Layo ka kasi tama. Ang nakikita masyado ang kanyang mata. Mi mamá me dio una peseta para comprar una paleta, pero no quiero paleta, yo quiero bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Huwag ka nga go. Ay, yung labo. Ba't yung labo? Mi mamá me dio a mí 10 centavos para Anong cybersex? comprar un limón, pero no quiero Ako nga ang ama. At elepante ang ating kambal. Kambala natin. Kambala natin. limón, yo quiero bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Kala ko ikaw. Ikaw na! Game! Mi mamá me dio 5 centavos para comprar un helado, pero no quiero helado, yo At ang kambal natin anak ay elepante. quiero bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Yo, my mom, she gave me $1. She told me to buy a collar, but I ain't buy no collar. Instead, I Oo nga, bought ama. At ang atang anak ay kambal na elepante. some bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Bazooka, bazooka, bubblegum. Mi mamá me dio a mí un chele para comprarme bubblegum. Pues yo me compré some gum.